Good morning mga Kalula Beauty. Good morning. Karon mang-harvest na ko sa akong talong. Oh, guys. Guys, mga Kalula Beauty. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Sa blessing Lord. Dara mga Kalula Beauty, dagko kayong tao. Dagko kayong tao mga Kalula Beauty. Magka-harvest gid ta, magpugit ta. Hello, bye-bye.